Ay mga idol, wala na ko sa salaan mga idol. Ano pa din kabuhi mga idol, edit mo tingkapot mga idol, antay pabait mo kasudan mga idol. So panig ko yung mga idol, nalo ko dali kalibot-libot idol sa langian. Ayan, dalo kita tako sa idol mga idol. Kailangan tabawan ni idol. Ha? Kuan highway.